He hararei tūmatanui hou tō tātou, arā, ko te hararei e whakanui ana i a Matariki. I pānuitia te pire mō tēnei kaupapa i te Whare Pāremata i te rā nei mō te wā whakamutunga. Hei tā Te Ōkiwa McLean, ko te hiahia o te hunga i kōkiri i te pire nei kia kaua e hararei noa iho a Matariki, engari kia noho a Matariki ki te whatumanawa hei tānga wairua, hei oranga hinengaro, hei tōnui whānau. Ko Matariki te tohu o te tauhou Māori. Mō tēnei mātanga kōkōrangi Māori, he rangi tēnei kūaroa e tāria ana. Hei kaupapa whakanui i te tuakiritanga o Aotearoa whānui. Kua whakapaua e Tākuta Rangi Mātāmua tōna katoa ki te whakarauora i ngā mātauranga mō Matariki. Kei te tino whakapono au ki ngā mātāpono kei roto i te kāhui o Matariki, i te wā e tū ana mai te kāhui whetū ki te, ki te rangi. I te mea ko ngā kōrero ko te kotahitanga, ko te whakaaro nui tētahi ki tētahi, ko ngā kaupapa whakanui, ko te kai, ā, ko ngā kaupapa tino pai nei ki a tātou, tātou katoa, Māori mai, Pākehā mai. I te kōwhiringa pōti kāhori puta ai te whakahau i a Reipa ka kōkiritia e rātou he rangi motuhake mō Matariki. Ko te hararei tūmatanui tuatahi tēnei e aro ana ki te mātauranga me te tikanga Māori. Nō te rā nei pānuitia ai te pire mō te wā tuatoru. This is an incredibly important and exciting day for te ao Māori but also for all of us who have a hononga to this whenua here in Aotearoa. I tēnei wā e iwa ngā rā hararei tūmatanui, ka 10 hei te rā o Matariki i te Pipiri. Ka mutu ko te rā Waitangi te rā whakamutunga i whakapūmautia ai tata ki te 50 tau ki muri. He rangi whakahirahira mō te Pāti Māori ka roa nei e moemoetia ai tēnei, tēnei tūāhuatanga pire. Ā, mihi atu rā anō hoki ki a, ki a Te Rangi Mātāmua mā, ā, me tōna tīma e kaha nei ki te, ki te whakatōpū i ngā kōrero kia tarai anō ki tēnei pire te eke. Heoi anō tērā tonu te hunga whakatakē. We could possibly swap it out for Labour Day, but certainly that's a conversation that we need to have. It's more important that we're not imposing more costs on businesses who are really struggling at the moment. Me mau ki tēnei hararei o Matariki, me mau ki te katoa o ērā hararei anō. Pai mō ngā kaimahi, pai mō ngā whānau ki te, ka puta atu ngā hararei anō, ā, nō reira ai, kei te, kāore i te whakaae ahau ki a Act Party. Mātua rā ko te hiahia o Rangi kia noho mātāmua ko ngā kōrero tuku iho, kaua ko ngā tōrangapū me te hararei noa iho. Kei waho a Matariki i te tōrangapū, i ngā mahi tōrangapū. He tohu tēnei ki a tātou katoa te tangata, kia hoki ki te kāinga, kia kimi i te tūhonotanga ki te taiao. Hei te mātahi o te tau whakamanatia ai te rā tūmatanui, arā me tiro whakamuri kia mānawatia te inamata e huanui ai te āpōpō. Te Okiwa McLean, Te Karere.